todo lo que es relacionado con los síntomas que puede presentar una nevera cuando fallan algunas de sus partes. En la parte de congelamiento, cuando falla una de estas partes que les voy a mencionar, la nevera me deja de enfriar en la parte de abajo, me puede congelar y no me enfría en la parte de abajo. Vamos a proceder a quitar la tapa que tenemos aquí y detrás vamos a ver sus partes eléctricas. Anteriormente yo ya les había quitado lo que es los tornillos para hacer más fácil la grabación. Aquí detrás de esta tapa, como podemos ver, tenemos lo que es el ventilador fan, que es el encargado de sacar el frío que se produce en esta parte que se llama evaporador. Acerca la cámara, por favor. Vemos esto que se llama evaporador. Aquí es donde se produce el frío, esto tiene que estar granizadito, no puede estar una panela de hielo. Entonces, ¿qué hace este ventilador que tenemos aquí? Él lo que hace es sacar el frío que recoge o que saca del evaporador hacia esta parte, y a su vez por un ducto que tenemos aquí abajo, que lo vemos, lo señalo con mi mano, va a bajar el frío. ¿Qué pasa o qué síntomas presenta cuando nuestro ventilador se avería? Ok, no puede enfriar o llegar a congelar aquí en esta parte, pero la parte de abajo no nos va a enfriar. Ese es el síntoma. Y entonces, ¿qué pasa? Como él no funciona, aquí se nos va a formar una panela de hielo, y a lo que se forme esa panela de hielo no nos va a enfriar la parte de abajo, e incluso nos puede dejar de congelar algunas cosas. ¿Cómo nos podemos dar cuenta que está averiado? Porque él no va a girar. Por lo general él produce un sonido cuando está trabajando. La mayoría de las neveras utilizan este ventilador 110. Las electrónicas que son de corriente directa utilizan ventiladores fan de 12 voltios corriente directa. La corriente alterna es toda la que viene en nuestros tomacorrientes. ¿Cómo podemos probar ese ventilador? Ok, yo lo suelto de aquí, de estos cables que tiene. Vemos, por favor acercar un poquito más, vemos 3 cables. Vemos uno verde, que es el aterramiento, naranja y negro. El negro puede ser fase o neutro, igual que el naranja. Tiene que llegar 110 a estos dos conectores. Al llegar al 110, él debería de energizar. Él trae sus características, siempre debe traer su leyenda o sus características escritas, y de acuerdo a esas características tenemos que comprar uno proporcional o parecido para que pueda, primero, entrar aquí, y segundo, que no funcione bien. Ok, ese es uno de los síntomas. El otro síntoma que se nos puede presentar es el siguiente: que la nevera nos congela bien, pero no nos enfría abajo. Ok, nuestro ventilador funciona perfectamente, vemos que está funcionando, pero no nos enfría abajo, no nos rinde. A lo que quitamos nuestra tapa, así como la tengo yo, hay que jalar con cuidado para que algunas neveras tienen el cable más corto. Entonces vemos que aquí hay al quitar se nos produce una panela de hielo, o antes de quitar esta tapa, aquí vemos hielo, síntomas de hielo, o vemos algún granizado acá. Nunca una nevera de estas puede tener granizado o hielo aquí. Si hay hielo aquí, hay un posible problema, que puede ser uno, el ventilador, como les había dicho, o el bimetálico, que lo tenemos, por favor, tenemos aquí el bimetálico. No lo quito porque él tiene un T-Rad y entonces me toca volverlo a colocar más tarde, y es un poquito complicado después colocarlo. Vemos ese bimetálico. Este es el bimetálico, viene de diferentes formas. ¿Qué hace él? Él lo que hace es energizar la resistencia eléctrica.
es un switch. Ese switch funciona por frío. Cuando esto está congelado y la nevera está en estado de reposo por reloj, él se me va a activar por frío, por temperaturas muy bajas, y la resistencia que vemos aquí abajo, por favor, acercar cámara, vemos esto que es la resistencia, se me va a energizar siempre y cuando el bimetálico que les acabo de señalar esté en buen estado. Si el bimetálico está malo, la resistencia no se me activa porque es la que hace la continuidad al cable que yo veo aquí negro. Este que veo aquí viene del bimetálico, que es el cablecito naranja que estoy señalando acá. Si ese bimetálico está malo, cuando se active o dé señal, la resistencia no se va a energizar y por lo tanto en el estado de reposo se me va a hacer o se me va a mantener el hielo que tenemos aquí, no se va a derretir, por eso ya va a ser ese estado de reposo. Lo que hay aquí de hielo lo derrite en un periodo por lo menos de 20 minutos, dependiendo del tipo de reloj que tenga la nevera. Ese es el síntoma que puede haber si se me avería. La mayoría de los casos el bimetálico se avería. Ahora, ¿cómo probar un bimetálico? Ok, el bimetálico lo podemos probar colocándolo en hielo. Lo sacamos, lo desconectamos y lo metemos en hielo. Él tiene los dos cablecitos, tiene este conector, lo desconectamos de aquí del conector y lo metemos en hielo. Colocamos un tester en posición de continuidad y en cabo de 20 minutos él debería pasar a su estado de switcheo, o sea, dar continuidad, da un pitico. Si eso se produce, está bueno. Entonces, si él está bueno, el próximo, lo que puede estar mala es la resistencia, que es la que vemos abajo, de color negro. Por lo general, cuando la compramos nueva es metálica. Ella, si el bimetálico está bueno, la resistencia debería energizarse como la de una cocina, color rojo vivo. ¿Cómo probarla? Ok. ¿Cómo sé que está mala? Okay. Yo desconecto el conector que les acabo de decir. Aquí está, lo tenemos, desconectamos. Estos son los dos cables de la resistencia. Vemos este y vemos este. Desconectamos, la resistencia es fácil de sacar. Se saca la resistencia y le coloco en sus dos puntas, le coloco 110. La saco de ahí, coloco 110. La resistencia debe colocarse el rojo vivo. Si no se coloca el rojo vivo, la resistencia está mala. O si de repente ella llega a tibiar, no va a hacer el trabajo. Ese es el problema o el daño que se puede ocasionar en dado caso de que nuestra resistencia esté averiada. ¿Por qué les digo esto? Porque los técnicos siempre quieren engañar al cliente. No, ¿qué es la resistencia? Ok, demuéstreme qué es la resistencia que está dañada. Listo. Ellos se la tienen que probar, como yo le digo, les colocan 110 y debería prender en rojo. Demuéstrame que el ventilador está dañado. Ok, ellos deben en estos dos cables aquí que estoy señalando colocar 110 y el ventilador debería de energizarse para comprobar de que está dañado. No, que es el bimetálico que está dañado. Ok, deberían de hacerme la prueba, meter el bimetálico en un vaso, o lo otro es donde va la conexión del bimetálico hacia la resistencia, unir ese cable, poner el reloj en posición de reposo y la resistencia debería de prender. Esa es la otra forma de comprobar de que el bimetálico está averiado, o sea, la resistencia nos prende. Bueno, esto es los síntomas que se presentan en una nevera no frost o sin escarcha. Hay otra característica que nos puede provocar el síntoma de que la nevera también congela pero no enfría abajo. Si vemos, por favor acercar, aquí yo tengo lo que es el desagüe. El desagüe, que es por donde cuando derrite el hielo cae
cae el agua por aquí y sale por una tubería en la parte posterior de la nevera. Si esto está congelado, si esto se tapa de hielo, esta agua nunca va a bajar y va a salir por la parte de adelante de la nevera. Se va a ver por la parte de adelante de la nevera, por el piso. Entonces, si eso es así, porque el desagüe está tapado. Él se tapa, ¿por qué? Porque las carnes botan sangre, se produce una baba y eso se obstruye. ¿Cómo lo podemos destapar? Ok, metemos un alambrito por aquí, de aquí hacia abajo, y el desagüe lo podemos destapar. Echamos agua caliente para que él se destape también. ¿Cómo vemos eso? Ok, por la parte posterior, atrás de la nevera, vemos el tubo si está bajando o no está bajando agua por allí. Y ahí podemos verificar si él está obstruido o no. Bueno amigos, espero que les haya gustado. Cualquier pregunta me la pueden hacer a través del WhatsApp. Gracias.